nagkamali ka no iti Diyos nga inaramid na pailang the tree of the knowledge of good and evil. Kunada, apay pailang gaming inaramid ni Apo Diyos di ay. No kumahan nga inaramid ni Apo Diyos di the tree of the knowledge of good and evil, han kumang nga nagbasol iti tao. Kasla nga nag-aramid iso na ti problema na. That is the iso iti reason kapanagdasrason iti daduma. Nukit kitaan tayo, kasla pilosopo. But honestly, that is nagmayat di nga saludsod. That is a very, very good question. Ngagpaiso, amin ngagpaiso, apay nga kasiyay. Hanmat ka mabalin nga kung natilatan nga pilosopo na tayo, giginak mo mansa. Itatal naman dita. That is a very legit ustul nga saludsod. Haan nga kamali di ay. Hindi na nga rabi, at kung sumbatan di nga saludsod. And nukit kitaan tayo paiso, the tree of the knowledge of good and evil is a very important nga kung natin nga parsuwa iti Diyos di garden. Iti iden. Gapus di nga kayo, nukit kitaan tayo, that is the source. So ti may nga nausar, iti panakatinag, iti tao, ni Adan kini Eva. Nukit kitaan tayo, iti napasamak ni garden, iti iden. Kuna ni Apo Diyos di Genesis. Mabalin amin dagiti bunga dagiti kayo diti garden. Malaksid lang, mabalin amin dagiti nga kananyo. Malaksid lang di maysa nga kayo di bunga ti maysa nga kayo nga datoy. Nano kananyo di bunga na di ay matay kayo. Nukit kita antaw di napasamak na di ay. When God gave it instruction, binalansi na itinagadu nga rason no apay nga hana ko mga kanan. And that is, the presence itinagadu ununay nga kay kayo jay. Nga isumot kumay iti mang penek iti bisinda, iti cimpung adiay, or mang penek iti uklungdan, iti cimpung adiay, kuna iti sao ti Diyos. Mapalin nyo amin na kanan amin nga bunga nga nagpipintas ita kan nag-imas. Malaksid lang di maysa. So haan nga nagkamali iti Diyos when He created the tree of life. And when He said, inbaga ti tao, nga hana nga kanan di ay, ada iti inbalansina tapnuhaan nga maukusar nga nang iti Diyos. Nga isuna, takin problema no apay nga natin nagtibasol ti tao. May kadwa, hala nga di the tree of the knowledge of good and evil. Ada man itidakal nga saludsud kada tayo. Apay pailang gamin nga narami na ito. Anya ti purpose di tree of the knowledge of good and evil. Ti purpose na ito kat dayti kumay ti pamayaan nga iti tao kat agbalin nga permanente nga haanan nga agbasol isuna. Numalagip yu dagi anghel di langit. Isuda ti first nga nagbasol iti sangwanan iti Diyos. Malaksid iti panakaparswa ni Adan kini Eva, ti first nga naparswa kat dagiti anghel. Isuda ti nagrebuild iti sangwanan iti Diyos. Adamot lang iti instruction nga naitad kanyada. The instruction nga dijay, nga nukit kitaan tayo, nga unknown instruction nga dijay, but it implies isu ti linabsing ni Satanas. Nga nulabsingan na dijay, matinagda kat agbalinda nga dakes nga parswa. Marugitan da iti basol. Nukit kitaan tayo, adu iti sinmurot kini Satanas. Ni Satanas tinangidaulo iti panagrebuildi kan panaglabsing di nga instruction. Linabsing na yako na I will. Dagi I wills ni Satanas. Dakkel iti possibility nga dagi jay iti instruction mo't kuma kanyada nga anghel na handa nga labsingan di ay stop na agbalinda nga permanente nga hanan nga managbaso. Nung tinapasamak, inrugi ni Satanas, simurot dagiti buyot na tinapasamak natinag dagiti anghel. E nagrugi jay, nukit kitaan nyo, there is no more record nga ada ti simaruno nga second nga batch nga natinag nga fallen angels iti langit. Nagpatinggay jay. Anya iti napasamak. There seems to be dahito iti nangyari.
Dakkel ti possibility nga dagiti nabating anghel pinmasada nga handa nga violate dijay instruction kanya datot nagbalinda nga permanent holy nga iti kinasantuda katagbalin nga permanente iti sangwanan iti Dios. Iti sangwanan iti tao dagiti tattao kasjay iti intensyon iti Dios iti tao. Tapno agbaling nga permanente nga holy nga hanang nga agbasol iti tao. Di iti purpose na the tree of the knowledge of good and evil nga baban iti panag tulnog da by their daily obedience kini Apo Dios malakam da iti panagbaling nga permanente nga sagrado iti sangwanan iti Dios. But the story says they fail. Tidakkel nga saludsod ito hanggang di nga mo ni Apo Diyos dito No kita ito nagiti account iti Bible such as the 1 Peter chapter 1 verse 18, 19, 20 kunana jay sarsaritaan na iti panakasubot iti tao haan nga babaan iti anyaman nga material nga banag haan nga iti kwarta haan nga iti balitok haan nga iti aramidyo haan nga iti tradisyon ti amamayo nga babaan lang iti nabanur napateg nga dara ni Apo Isus ni Kristo Jesus nga isukat karnero nga awan rugit na kana the verse 20 kunana who verily was foreordained before the foundation nga daytoy nga plano iti panakaisalakan kat naituding before nga naramit ti lubong kandaga. So kahit nga sawan katastay ammo gayam iti Dios nga before pa lang aramidan na ni Adan kini Eva there is already a knowledge iti Dios nga nakita na nga ni Adan kini Eva ket matinag nakita na nga agbasol niya dan kini Eva haan nga nakibtut ni Apo Dios nga di chimpo nagbasol niya dan kini Eva ket apay niya tinapasamak ako na siputan di dyan. Tiyan mo tayo nakibtut iso nga nag-aramid ti solusyon iti simpu pay lang nga nagbasol da. No kitaan tayo di solusyon iti salvation di tao kat nagrugi before God created the world. He already saw nakita na nga di tao kat matinag ti basol and yet He gave many remedy nga haan nga mablame ni Apo Diyos. Umana di kuna tayo nga inted na dagiti nagpipintas nga bula kan kayo nga agbunga ti nagiimas nga isu kumay ti kanan tapnuhan nga may ti blame kini Apo Dios isu nga hanteng nga mapabasol no kumadudua lang ti bunga ti kayo dudua lang nga kayo nga agbumbunga di mabalin but the thousands of nagdadakkel nga bunga nga nagiimas nga bunga di garden iti Eden in exchange di maysa that's already a kung natin nga makita tayo iti puso iti Diyos nga han nga basta palubos na lang ay naramid ti tao nga kastilatan. May kadwa kat kastoy. Iti napasamak di garden iti Eden no kitaan tayo. He gave and He planted the tree of the knowledge of good and evil for the purpose nga the purpose na kat agbaling nga permanent holy iti tao. Da nga babaan iti daily nga panagpasakop da nga handa nga kankanan di jay. Just like the angels di langit nga awanan iti fallen nga set, nga second set iti angels or third set or third batch, second batch, fourth batch nga natinag da. Awanan ti record gapusta kalpasan ni nagbaso ni Satanas kung nagiti simurot kanya na. Isudalanganan iti natinag jay dagiti nabati jay langit they have abided to the law ngayon to iti Diyos tilintag na kaniti iti instruction na nga niya nga handa nga labsingin mat ni Apo and that made him to be permanently holy. The tree of the knowledge of good and evil kat awan iti basol na napintas pa'y kumadi jay tadi jay kat pamanaknak iti sangwanan iti Diyos nga iti puso iti Diyos kahit na agbaling nga permanente nga holy iti tao nga mamuna
ti tao kat matinag. Nung uri no kuna na nga amuna kan nakita na nga ni Adan kini Eva kat matinag. Uray pa awan ti garden ni the tree of the knowledge of evil. Along the way, dumteng di chimpu matinag na Adan kini Eva. Yet, insimpana di tree of the knowledge of good and evil. Tapno makita tayo. Ngahan lang nga basta binaybayan na hapon Diyos ni Adan kini Eva. Kaya't namat kuma. Ngam the problem kat talaga nga matinag ni Adan kini Eva. Tikas daw dito kata ito apay kasatno nga ipalubos ti Diyos di ay. Amunang agbasol iti tao, yet He still created iti tao. Di jay ti misteryo, kandakal nga saludso nga awan ti akin amo. Ura siya kakwa mo. Before the foundation of the earth, nakita nan. Iso nga nagaramit ti solusyon, tapnohan nga mapabasol isuna. Idinaramid na ti tao, at any time, one time, there will come a time nga aday ti chimpu matinag ti tao. So nagaramit ti solusyon. Nagado nga kayo against ti maysa. Yet ti tao nagdesisyon. Kaya't nagagbalin nga Dios. Itata, the tree of the knowledge of good and evil, inaramid ti Dios. Tap nagbalin nga permanent nga holy kuma. Just like the angels, nga haanan nga awanan ti batch nga agbason. Yet ti tao makita tayo di napasama. Nagbasula tayo ti sangwanan ti Diyos. Tikas daw. Nakita ti Diyos di ay. Yet why did He allow? Nga aramidan pa lang ti tao. Nga mangburak iti puso na. That is a mystery. That is a mystery. Hantayan mo niya. One thing for sure, after ninarami di tao niya, He made iti may nga daktal nga solusyon, and that is subuton na iti tao. Baban ti panagbalin nga tao ti makadwa nga persona iti Dios, nga isu ti mang subot iti tao baban ti darana, sakripisyo. That's too much for God. But on that event, nga DJ panagbasol ti tao, ken panagumay iti panakaisalakan iti tao, there, iti grasya iti Diyos, ket naawatan tayo. Iti asik and forgiveness iti Diyos, ket nakita, nganuhan nga napasamak di ay, hati nga maawatan ti grace, hati maawatan ti mercy, ken hati nga maawatan iti ayat iti Diyos. So di ti sumbat ko. Di ti makita nga sumbat iti sa ti Diyos concerning that matter. Awan basol na di kayo. Napatag di jay. That is an act of God's grace. Tapno iti tao kathaan na nga pabasulan iti Diyos. Uray awan di tree of the knowledge of good and evil, along the way, dumteng ti chimpu, nakita ti Diyos matinag ti tao ti basol. And yet, sinurot na ti tao, pinarsuanan di tree of the knowledge of good and evil. Tap na agbalin, nga pamanaknak, nga hana lang nga binaybayan ti tao. Hana nga kayat, iti tao ang basol. Amunan nga magudgad, na mahana kayat nga pabasulan tayo isuna. Nga nang isuna, nagarami tita, nagarami pa lang the tree of the knowledge of good and evil. Amunan. Before He created everything, amunan nga matindag. Yet, along the way, inpakita natin concern na latay ti tao. Kaskas daw na Diyos. Blessed evening, kapsat. Yan i-apulis ti mga iwan.